agus mise magdara ó Sheridan. Agus sinnam clarnéid i gceolairn ceolfirmacha rte. Tá seachta na gaeilge tam dig tuirt curadíobh teachtar thuras oisnéise ling. Baimidigh despóint cuid den obair a dhéanamid ó lá go lá, ag búla cuid dar bhuireann agus ag tuirt focal an lé díobh. Focal an lé anew, Éisteacht. Audition. Nuair bhín foluntas le líne i gceolairn bhín Éisteachtaí ann. Is ort aglaibh puist é seo. Bhín ar an iarrthóir concerto agus roinn sleachta síontacha a henam. Agus an seo i 2018 rinne mé ma Éisteacht féin don gceolairn. Seachta na gaeilge le energia ar RTÉ.